And ke ngoku ndifuna understand what is the meaning of this heart. Ithini lento? Yes. So ithi ke inkosi iautism is spiritual. Umntana ufike kuthiwa uya esikoleni nabasesikoleni sabo abakwazi ukubanceda abantwana kufuneka umthandazo because into uSathana ayikhuphile so that uzoba sisigculela samakhwenkwe ukholwa Until you decide. Until you choose. So ndandigowa I stopped praying, like literally I stopped. Yeah. So ndithi inkosi funeka ukukhulume because khona abantu nabakudinga njoba esisikolo funeka siqalile. Yes. Bazana makhe simkholweni uThixo enguye. Yebo. Mkholwe uThixo enguye, mkholwe uThixo enguThixo. Okay. Ngabika ke tata apha. Ndaphinde ndayivuselela i-altar yam. Yebo. Ndithetha nawe nje iyavutha. Amen. I-altar yam. Welcome once again kwiKota2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakaShabangu. Siphinde sibonge umoya ongcwele khona phakathi kwethu. Kuumusa nje ngaso sonke isikhathi. Ngiphinde ngibingelela abangcwele kwindawo zonke la kufinyelela khona le message yeKota2 Media. Nje mangabe uyaqala ukuhlangana nayo le channel ngicela nje ungashintshi ungayindawo. Sothi siqeda la uyobusizakala ngendlela eyisimangaliso. Ngiyakholwa nje impela. And ngiphinde nginibonge bazalwane ngokuthi niya subscribe ukhulisa lo msebenzi yakusiwo wami nami owenkosi owethu nje sibambisene sisonke. Ngiphinde ngibonge ukuthi ni-commenta kahle ukulike ke nokucomment kuyayikusize ukuthi iYouTube ibone ivideo ukuthi ayikusho ukuthi ngayispreada ilokhisa nje ebantwini. Mangabe ukuthi uyafisa ukubona lama messages kusizakala abantu abaningi kusho ukuthi fanele uhlale ulikile ngoba wenzela ukuthi algorithm le language yakhona la kuma social media izokwazi ukuthi pick up ukuthi ayile video yathandwa okusho ukuthi athi ngispread and the more spreader the more kusizakala abantu abaningi ngoba inhloso nje yale channel ileyo ukuthi abantu abaningi bakwazi ukusizakala. So sayibonga inkosi nakuma channel members nangakho konke nje okuhle nikwenza abazalwane inkosi nigcine inibusise nonke. Namhlanje futhi angedwa ubuyile futhi usiswethu usisiphumeza Mboneli usisika kaSisinomtha namhlanje uhamba yedwa. Sayibonga inkosi ngibonga isikhathi sakho nje ukuthi ube khona sibe nawe uze uthi nami yazi lokho inkosi ekubeke kumina ngiyafisa ukuthi ngikushare ake sikubulise. Ndabulisa tata, ndiyabulisa umoya ongcwele phakathi kwethu. Yeah. Ndabulisa bonke abantu ababukeleyo kwindawo ngendawo. Sayibonga inkosi. Bayayasha abantu abaningi bathi hey le family ebusiseke kakhulu. Sambona umama wabo kwaNongoma kanti naye umprofeti. Umntana wakho nesimaziyo kuSisinomtha umprofeti. Hawu nakho sesibona usisiphumeza manje. Kanti ngiyeza ukuthi no bhuti futhi nabo babafundisi. Cha inkosi nje ithandile nje le family ngendlela esimangaliso. Nawe ufila kanjalo? Hayi ndiva kanjalo nami. Yebo. Hayi kulungile last sigcinile lapha ya silokhu siza nobufakazi sisaqhubeka khona futhi. Ithi nje mina ngikudedele because lofakazi obakho wena obazi kangcono wena futhi ozobukhuluma kangcono uze nabo. Okay. Yebo. Hayi ke ndithe ngo-2023 mosibe ndipha eFieldin. I was a teacher. But ngo-November 2023 was such after ndigulile it was a difficult year for me. Ndandidiniwe. I couldn't wait for the holidays because ndandidinga ithuba loba ndikhe ndandifuna uthandaza isikakhulu. Ke ngo-November I remember it was on a Sunday. So in the morning ndilele. So apha kweliphupha lam ndiphupha ingathi ndiphayana esikolweni. Yes. But ke ngoku ndithi xa ndiphakamisa amehlo ndibona iheart epha kwesky. But ke ngoku ukho ichomi yami lapha esikolweni endithanda uncokola nayo. Ngoku ndikhangela yena ndiqonda ndifuna umbonisa le heart ba
abone naye but animboni. Inye into endiyibonayo ndibona ubhaka wakhe qha, animboni yena. Ndimkhangele ngoku ndimkhangelayo ndiyakhala nokhala. But ndithi xa ndimine ndiphosa amehlo apha kwisky ndibona uRondaville. Ingathi kulo Rondaville kukho imimbona apha phambi kwakho, kubone xa iRondaville then bekho igadi phambi kwendlu. Ngathi kukho imimbona. Ndithi ndisajonge lonto ndibona ubuso bomuntu ongutata but it's blurry but I can see that bobuso bendoda obu. Ndisajongele ndibone into engathi libhozo. But still ndiyakhangela because I've never seen anything in the sky besides clouds. Okay, ndiyakhala apha, ndiyakhangela. Ndithi ndisakhala. Ndifike kwalapha esikolweni but ke ngoku yayive yabangathi ipark. Xa ndifika phaa ndifika usisi wami ehleli phaya. Ndiyakhala, inhliziyo yami ebuhlungu kakhulu. Xa ndisenifika phaa ndifike ndihlale apha ecam kwakhe andigone athi akanjonga nonjonga ujonge but le nto ojonge kuyo ingathi ungumuntu lo ojonge into ayibonayo. Ukuve xa kuthiwa umuntu udetermined ingathi like uyayazi le nto uyayijongile into ayijonga. Athi ke uThixo kuzawugqibela uThixo kwinto yonke. Ndothuka ndikhala manyanyana like I have tears literally and inhliziyo yami ibuhlungu nyanyana. But iwari yami into ba hayibo ichomi yami izandishiya ngoku hayibo. And ke ngoku ndifuna understand what is the meaning of this heart. Ithini lento? That was 2023. La ndihlale liphupha 2023 okoko ngo2024 liyanditya. Okay, zaphuma results ngo2023 bapasa abantwana kakuhle as usual. 2023 December mama esithi masihambe siye eMbhangcolo but ndamcela ba andizohamba mna ndizawushiyeka apha endlini because ndandifuna ushiyeka ndodwa ndikhe ndithandaze. Hayi ke ndashiyeka endlini ke iChristmas ndayitya endlini ndihleli ndodwa like ndiconnecta ndithandaza because if ungumuntu obekhe wasebenzisa iziyobisi ithi ewe ungenile kodwa ngamanye amaxesha iyayendeka. That is true. Umuntu oyaziyo lento uzawuyazi. Umane uyendeka uphinde uzitsale. Umane uyendeka. Especially xa ungumuntu obekhe wakholwa wangena na kwi-fasting, i-conscious yakho it becomes so loud. Uthi uyenza nje uba ube unesazela ba ayikho lento ndiyenzayo funeke ndiyekile. So ke ndazixeba ngo2023 ayman ndizakhe ndifuna uthandaza ndifuna ukhe ndibuyele enkosini. That means they repent for the entire holiday. Hayi ke 2023 ndahlala nyani ndayenza lonto ndathandaza. 2024 January eliphupha liselapha kum engqondweni but andiyazi ba ndithapha kumba ngaseliphupa ndilibone lifezekisa balithetha ukuthini. Ayinoze inhliziyo yami ebuhlungu kangaka and alinode lihlale kangaka eliphupha kanti akho nto. Hayi ke kwango 2024 ndangumcha ndaba ne-relationship nenkosi ndabuild i-altar yami ndabeka amaxesha othandaza saba ngumuntu oyi-one. Wahamba unyaka it showed ke emzimbeni wami I was big ndandimkhulu nyani ndicaca uba there's nothing else endiyenzayo ndiyafitwa ngomoya oyingcwele qha. So ke ngoku ndisamandele na imali le ndiyaphangela mose. So nge-12 kaDisemba ndithe usisi andibalisela iphupha loba undibone ndithandazela umntana ndimhlamba qhuma andiyale ndithethwa ngisisi yazi andiyiva le nto ayithethayo kodwa andiyazi ndizothi ngenye imini ndilele ibe ngathi I'm in this certain place ingathi kukho ibrother yami ime apha phambi kwami and then umamam ume apha bucala ingathi kuthi gqi abantwana banamanxeba baphuma igazi baza kumbe baleka but andiyazi banza bathini because eligazi losulela apha kum
So ndizama kangangokuba bangayami because amanxiba wabo makhulu. Ndithi bayi abantwana bandihoyi tata bayazinyala pha kum. Ndithi ndibavulele. Ibrother yam ize indinike iBhayibhile. Then ndothuke. Ndiqonda ithina lento. Usisi ke ngoku azondibalisela ngalento ka-Angel Raphael. Andazi ngalo angel nguRaphael ke mna. Uthi ke yena ke angel of healing. Uthi angel yam. Andiyazi noba ndine-angel. Usisi mna i-angel yam nguRaphael. Ndifanele uba ndiphilise abantwana. Achaze ke ba wawusithi sisi uniform izawuthini? Amkhumbuze yes. I-uniform kolo yathi upurple umnisha ntoni kanti upurple royalty no yellow gold ugold uthetha ntoni kanene bane autism abanye baxaka abazali ngathi ngazafanele uvela ubuye sisi mama ngobe senibulisile akunankinga cha usesinomtha kofanele aphinda abuye azosijoyina uyafuneka nje besithi haya kathi ukuphumula cha awuzukuphumula phephisa mina nawe so-share this one so khuluma nje ngizoyibamba nawe mawukhuluma uzophinda uyibambe sinawe ke siphinde sikwamukele siyabonga bawuthi uzohlala behind the scenes ungabi biko kodwa ke sekonzekile sesinawe nawe sikwamukele khona uzokwazi ukuthi umsizo sisiphumeza lapha ngathi yakhohla khona bandenza leyo nto ke bazalwane bendithi ndiyaphumula because bengezanga mina la yebo but ke kuba ke usimeze everything yakhe izinto ezininzi inkosi ezikhulume kum ungena mphofu in fact kubobo bathathu inkosi yanikeza uxanduva that I pray ngabo kodwa ke na ke waba closer nam esemncane bekhona ibed nokuba ndimthengele iimpahlana zakhe ezincinci ngongathi ngumntana wam but ke bengumntana ophoxayo kodwa ndingayihoyi loo nto leyo so inkosi ke yaniphuphisa ke le angel of Raphael yayichaza futhi le ngelosi lena this is the angel ehamba noSiphumeze i-angel of healing especially for abantwana ithi kunabazali abangaziyo abantwana babo babathini imnikeze igrace yokuthandazela abantwana uyabathanda kuSiphumeze abantwana ngalondlela abathanda ngayo awungekho understand data khona umntana webrother yami ekuthiwa kungawo bayafana ke ebede abangathi ngowakhe okanye umbone haga umntana etown amncamisa lila ungazibana umazela lapha Siphumeze lo mntana hayi sisikube khona into ethi mandimhage so unalonto inkosi yangichazela ke ngalento yokubana yena yathi uzoya university uSiphumeze she was jumping ngalamini that imnikeza iuniversity amakafunde kuyo eqaleni yathi angeke azaye but this time manje usezoya yathi imnikeza iuniversity then acinga ke mina ngale unise bethetha ngayo yathi inkosi the university emnika yona yileyo yokuphilisa abantwana okay indibonisa kukhona lendlu yathi futhi abantwana euniform yabo okanye mandithi the theme of this anyway organization okana intoni ngu-purple and gold kune heart egold so yabesithi ndithi Siphumeze iba ready because uzoqala isikolo sabantwana uzophilisa abantwana mandikhe ndicacise lento ukuthi inkosi yakhe yakhuluma nami ke tata kunebazali that i-autism is spiritually i-autism lento obana lento yokuphapha kweni ngicela ukhe ndithethe kanjalo niyaphapha abazali ezinto enizenzayo zokubana nithi umntana yinto ebaleke kakhulu umntana bazali cela uyiphinda yinto ebaleke kakhulu lento oba nithi xa nisenza zivelephi as baby showers zenu as baby shower niveze izisu ngaphandle umbhono bengaphandle abanye batyhila izisu bancanyiswa izisu umntana ithi inkosi umntana afuneka umfihle one thing data inkosi yathetha ndisebhasini sizaba the first time I think ngoJanuary
Yes. Kukhona umntana owayebanjwa ngoosister bakhe emncinci, I think when a 3 years. Yes. Akakhala umntana, ukhala kakhulu, uyakhala. Mna ndoyika nalento benkosi ithe ibithetha ngalanto ye-Afrika, mna ndisenexhala layo. But inkomo ayisongamandilale lo mntana uyazikhalela. Lo mntana ukhala akanyamezeleki and ubanjiwe. Ibe seyithi inkosi mandimthathe ndiye kuye, ndiye. Abantu badikiwe ebhasini. Ndiye ndifika ndimthandazele. Ithi inkosi uyayazi lento yenzeke kulo mntana yintoni? Ithi yifriend yalo sisi. Wathi enze ibaby shower wamnikeza isipho. Wathetha esipheni ubana lo mntana makangabikho right. Lo mntana makathi. That is why autism bazalwane spiritual ifuna uthandazela. Ofishi ke mna kandazi noma ndiyakwazi na kuba ke ndiyathandazela. Ndicela ningandibizi ndithi mandizothandaza. Niyanicela bethuna ningandibizi because andiyazi. But inkosi yandixela ukuthi sanukuthi xa kukuza umntana, into yomntana ayonto yokuvuyelwa ngalendlela evuya ngayo because usathana akamfuni umphefumulo ozalwayo. Kudala ke tata abantu umama ukuzala kakhulu khanyiso nandikhona but ndandimncinci kwathi masihambe la bhasi yorizise umntana. I think elexesha umama ebeleka because umama ubelekele ekhaya. Kodwa sathi sabuya umama embathisiwe. Ofuthi umama nazani imbone nobukhulelwe. Ukubone ngokumuntu encamisisa umntana isisu sakhe, ethetha naye esipost isisu, kuvela umqa, kuvele yonke into. Stop that. Yeke lento eniyenzayo because nikusathana indlela ukuthi angene kuni. Abanye bakhomenta kwakwesithi congratulation kanti ufaka uX omkhulu kulo mntana wenu. Stop it. So ithi ke inkosi autism is spiritual. Umntana ufike kuthiwa uya esikoleni nabasesikoleni sabo abakwazi ukubanceda abantwana. Kufuneka umthandazo because into usathana ayikhuphile so that abazali babe stressed, babe drained emalini because autism kufuneka umntana aye kwizikolo ezithile special school athintini. Ithi inkosi izele straight ukuzo drain imali, ukuconfuse abazali, ukufrustrate abantwana. Yathi ke inkosi uSimeze imnikezele grace yokuthandazela abantwana. She was crying. Ndanciba mina ukhalela ubana kusithwa ke uya kule university. Kanti uzawutsho athi hayi sisi ndiyiphuphile lento. Ndiphuphe ndihlala nabantwana. Ndingoba abantu ongabathanda uthi kaloku sisi lena into yenkosi. So utheke uSimeze sayiqala esisathi sayithetha ke lento. Kwenzeka lanto. Lento tata ndithi kuwe. If inkosi ithetha tushabangu yenza istudio. Ube usithi naye ndawubona kulonyaka zayo. Usathana ukhupha omnye apha ecala kwakhe enza istudio. A replace le yakho into. And then kwaba khona othi hayi siqala isikolo exactly like esi inkosi yayisithethile. Mamela ke. Athetha amagama. Ngoku ke ngokutata. So usisi wabese yonke ke into endiyiphuphayo most of the time ndiyayizoba. Nala heart nala rontalini ndazizoba. Yes. So usisi wabenixelela ngalento ka Purple and Ntondoni ndabhala ke Raphael healing school. Yes. The colorisha purple and gold and yellow. Ndayibeka pha, I forgot about it. And then ke ngoku December 2024, yes. It was the 11th of December. I received a call from esasikolo bendikuzo bazaphinde bandifonele if bayandibiza but okwangoku ze ndingabuyi lantshonele mini ke ilanga because I was losing a job endiqhelileyo. But umuntu obekuthanda kulesa sikole beku principal wanyuselwa ke ngwahamba wangumhlulane. Yes. Okay. Wami kumuntu endandize ngaye. Icacile naye wayenganibiza ngakubethanda kodwa inkosi eyamisebenzisayo bamakandibize. Yes ngiyathola. So ke because wayesithi noba abantu bathi mandixothwe ase andixelele. Athi kuthiwa uyahamba. Athi uthi bani ntontoni. But ke ndinganaki nqomba ke inkosi uveza into zakhe. But after mkile ke
kwaphela. Okay. Then ke ngale-11 kaDisemba wabe uphelile umsebenzi, but I kept quiet. Andingomntu okhaleza announce izinto. Qala ndikhe ndihlale khe ndicinge uba. But ndathi after ndicingile, I called one of my colleagues naye be-SGB naye ecaba kuthiwe makayeke. So besithi hayi mandingawari, sikhona isikolo ntontontontoni. Hayi ke ngoJanuary ke athi sikhona isikolo ndisibize. Hayi okay, sikhona isikolo endizawuya kuso eMthatha intoni kaMalalane ndawo kaNensis Ross Mission esiqalayo nqa. Okay, iwasike tata ba bendifaste uJanuary wonke, so ndiqonda ba ndi-aligned, there's no way bangenzeka into embi apha. Enye into tata zange ndixelele nam, ndacaphuka nyhani xa ndimva sepha. Wow. Ndacaphuka because inkosi yathi every step uSimeza ayithathayo I must know it and pray about it. Nandeva sekusithwa uhambile uSimeza ndamthiya igama elithi Teddy Bear because bengumuntu obhushubhushwana into yokudlala yami. Yabona ndathi ndizovubana kuthiwa uhambile kwesasikolo kwavuka umsindo spiritual umsindo manje wakwamoya. Spiritual anger ndakhupha lo Teddy Bear ndafaka siphumeze. Qoma ndifuna noba ndifonele because ingathi kukhona akakho safe. Akakho safe. Ofishi kwaba njalo tata. So ke okay ke ndalungisa ke. Ndaya pha kwesasikolo. Ndafika pha andazi ndahlala komnye umzi. Umama pha into waqala wandibuza yena, wandibuza uba ndingubani isituko sam. Ndamxelela uba ndingumamiya, wabesithi ke naye umamiya. Ndaqomba yenza ba safe ndisekhaya. But andiqaphelanga aba lo round ndandibona kwela phupha. Ndave ndangena nje ndalala. Okay. But ndaxa ndibuye esikolweni, hayi man, naku lo round nansi le mimbono igadi lapha phambi kwalo round like ne position yonke into kulo round. And ke ngoku aba bantu ndititsha nabo apha, it's only men, which is the face that I saw. Okay. Yes. So ndafika ke kwabantwana ndabatitsha abantwana ndandibatitsha babeqaqadekile tata, babengamameli. But because ndine passion and xa ndititsha abantwana ndifuna ukwenza sure uba ndishiya umzila. Awuphinde uthi into awuyazi ndibe benditshilo kubo. Hayi ke luckily ndaqala nge-literature le ndabatitsha i-drama, ndabatitsha i-short stories. Tata ndandifasta every weekend pha January, February, March, April. Every weekend I would fast. Every weekend I would fast. Anayo nemali. But ndandisithi qho xa ndibreak on a Sunday, someone would just randomly, someone would send me money, I'll go to the shop and buy. So nandiphila kanjalo. Oh yes. Up until ndade ndayigqiba isyllabus, ndagqiba mna utitsha esho. Abantwana babesithi saqala kwa-over izinto uzithethayo thina. Oko satitshwa ezincwadi asiyaqala kwa-over ezi characters uzithethayo. And babeseyiyekile laa nto yabo yoba rebellious yongamameli. Yep. Because ndandifuna uba babe lapha kule ndawo. Ndandifuna babe lapha. Yes. Ndifuna ubava apha esandleni ba naba ngokuba lapha. And babese be-understanda bonke and nabo ngoku be-enthusiastic, beyonwabela, beziyekile nezatshiki zabo. But ke ngoku andipeyi ke tata. Kuthiwa siscam, kanti siscam ndisebenza nje mahala. Siyafuna unichaza izicam ndini ntona siyanwenqena. Andizuzichaza izicam, but xa zindibona zizawuyazi bazizo ezo scam ezo zadla imali. So I worked without pay. Yo, cabanga isikhathi eside kangaka. A long time, and it was only God because ndandigcinwe uThixo efuna ndititsha abantwana. Because yayinguye wayendigcine phaya. Yayinguye wayekubizele ukutitsha. Because abantwana babendinga nyani. Like tata funeka when usenkosini ibe senhloko uba ungumuntu othi ufuna ukuba ngumfundi kaNkulunkulu. Ingene apha kuwe into yokuthi uzokondla abantu ungenamali. Uzovuzwa nguThixo ngexesha lakhe. Yeva. Thina ngoku sinenkinga yokuthi ndibizwe ngumfundisi ubani uthi uzondibhatala malini.
sinalo nkinga kanti uThixo usibize as uba sisithi ngohlobo uza kusivuza ngendlela sivuza ngayo thina sifuna umvuzo before umsebenzi singekajonga nokuba ithina into enye into funeka siyazi ukuthi sibizelwe to serve in this world si serve because uYesu waseva engenanto etheni abantu besiza kuye abaphilisa abanye bethi makabathule but uYesu eyenza into kaThixo eyicoselele esazi bana yena kunomvuzo egqibeleni thina sifuna umvuzo before sisebenze so ukuthi xa uhlupheka ukholwa uthi kubonwa nguSathane uThixo uyakufaka kwi-testing time mina ngeke ngingabilayo nesenti le yandiva ngingabilayo nerandi but ngiqonda basuka nisho nithi masoze mina Nkosi ndilale ndingadlanga ukhona like ndiserve wena from iminyaka e13 ndiserve wena ndithi zange nakubona zange ndake ndasokola okokoko tata zange azange tata mina ndalala ndingadlanga le ndithilo ngusumeze ukuthi uhlala usebenza uyahamba uye emzini mhlawumbe uyibolekele le mali yothandazela lo muntu xa ubuyayo bekho nje imali ongayazi ubivelaphi usohamba uyothenga uThixo khona but thina inkinga yethu sifuna isixa sifuna imillion nayindaba singekasebenzi kanti uThixo usinika ngokomsebenzi wethu usebenze kanjani and uThixo ufuna uyikhuthalela into yakho ungathi xa enika i200 ndiyayeka yonke le makento try ngapha uThixo ufuna abantu abazawuthi noba Nkosi kumnyama la ndithi ebomnandini nasebonzimeni impilo yami yohlala ijonge kuwo thina siyajonga siqasijonga bana ithina into umuntu yamkeli ntontoni akayifuna uthi xa myeka umuntu phofa kamyeka uba iba lusizi lanto kuye because ufuna abantu baphile ngentando yakhe but abantu abafuna uphila ngentando and akakwazi uthi xa kuyitshintshe wili yomuntu akangoSathane because Sathane uqhaba ngempamano bakwenze njani uye kuleni uThixo ufuna uzichuzela uthi I choose ubana ndiphile ndiyeke into ethile ndiyeke intsangu ndiwayeka amadoda I choose uzichuzele and then uThixo alekelela akangumuntu wenkani so uThixo akazukunyanzela umuntu umbukeli ukubana uwayeka abakhwenku uzoba sisigculela samakhwenku ukholwa until you decide until you choose until uzibone that wena awungomuntu wokulala namakhwenku ungatshatanga because ukulala namakhwenku kokwabantu abatshatileyo uThixo wayenze lento ubana kube ngabantu abatshatileyo so wena wenza izinto manje uThixo uyakusiza ubugqiba uphinde ukhalutha akakuboni nguwe lo wenza lonto leyo so decide ubufuna ntoni empilweni yakho amen okay so ke ndahlala ke pha ndimane nge-weekends I pray and I think Nkosi yandikhulisa kakhulu pha because ufunda izwi ndingalifundi nje but ndil understand yayingathi njeba ndifunda nje ingathi yena uyanarrate because I started from Genesis up until kulandawo ka Elijah sis ukubani kwi-Kings I started from Genesis up until i-Kings so yayingathi ndinarrator like yayingathi uyandixelela uba ungathi undibalisela ngenhliziyo yakhe yes he express his like I could feel I would sometimes I'll just read and I'll just stop in the middle and just cry kokoko ndandihlala emzini ke pha so insuku endandizihlala pha kwakunetha oko because Inkosi yayazi ba andifuna uviwa mina xa ndithandaza so kwakuve kunetha imvula oko ithi xa imvula ngokunetha imvula nami ndiyatsho isikhalo apha ecaleni so that's where I got so close to the Lord ndandingaziva noba ndiyarojwa because ndandilight xa ndifika esikolweni ngomvulo ndisuka emandleni ange-weekend so Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday sebempreparishile lo muntu ozondinika imali for iveki ndiphinde ndilinde komnye so kwacaba ke ngoku liphelile abantwana baya-understanda ke ngoku liphelile ixesha one of the guys caba kudala beyitya imali seyifike nako-14,000 abandiphanga mna wandibiza wathi mandibale
imali ebhatalwe ngabantwana akazivanga wazibona sendibizile bamanibali wayetyhilwa. Yes. I did that ndabo at the time abantwana babebhatele ngalaveki i-20,000 Yo. but ndayibala and then ndababuza ba iphi kanti yam and then ayikho ke benze ingxaki zabo bona abantu banengxaki sashiyeka isimumu esi sindim. Awunangxaki. Anyway ndathi mabaxe kwatsho kwamna ndathi babaxelela mabaxelela abantwana bagoduke because isikolo sabo siphelile Xa namhlanje ngoku. Bazulisa uyabazi ke abantu abangodada bazulisa ndathi xelelana abantwana ba isikolo siphelile. Abaxelela abantwana isikolo siphelile batsixa sanikeza izitsixo kosibonda belali. Bandishiya pha ke tata ne-110 rand. Yo. Kodwa ke ndakwazi ugoduka. I left some of my clothes because ndandingazi ukwazi uziphatha. I was so angry. Zipha ingubo. I was so angry because ndandingazi ukwazi uziphatha and ziyandisinda kwa izimpahla because I'm not okay. I came here and then I came back empty-handed. So ke ngoku elabhozo lithethe ukuba uzohlatywa apha enhliziyweni nabo buso balamadoda. But iheart, I'm here with you. So ndazama ukuziphatha ke ezo mpahla zami. I went back home and I was so disappointed. Eish. Ndaqomba ndiyamqumbela uThixo. Ndandisithi uba ndiyahamba ku TikTok umuntu ukhawathi God ndithi uyandicaphukisa lo. Eish. Uyandilontsha uyandicaphukela lo muntu lowo afuna ndibona. So ndandigowa I stopped praying, like literally I stopped. And then ke ngoku kwazoba I lost most of my friends. Chomi zam zadikwa ndim andiyazi but I could feel ba wilderness. I'm alone. Yeah. So it was my birthday. Ndasithanda ke mna ke birthdays kakhulu. So ba umuntu akatshonga ba happy birthday kum. Ayazi ba iphelile besidibanisa. Kuphela friendship. Kuphela iphelile. So yeah. Icebo likaThixo ke Bensoloko ke tata ndimfonela ke mna. So my sister called me this other night ndimfonela ku mama around yo. Sinako phone. Athi nikusiphume mamela maqala before ndimfonele ndathi ndithandaza. Yathi inkosi uSimeze uya emka kum because of aka understand that le wilderness ndimlungiselela ke ngoku i-destiny right. Ndicela umfonele. Imfonele sinqokole ke sinqokole sihla asihleka ke noSibeze emke ohlala ebathroom because ungcolela umama. Imbale ufuna ezinto endiziphuphileyo ndizitolike. Ngambona ba uyasondela manje Simeze there is nothing ndasake ngakusiza wena ungowenkosi. Noba ungathi ukukhala uzibhuqe phansi uzobuyela enkosi nathi ayimasabi imfonele. Hayi ndithule mina. And then yabe seyithi inkosi kum I think ndiyazanazela mina ke tata ndilali anabo ubuthongo. Ungaboza ucima ndlela kha ndifuna ukuphazanyiswa ebusuku. Sanofona ngothi. Sanofona. Ndisube ndimamela inkosi. Hayi ke ndithi ndisahleli vele inkosi ithi uSimeze akaziba right. I think pha ngoJuly after sibuya enkonzweni kaNongoma. Ithi akaziba right. Umbize. Ndimbize se right ke. Ndimfonele ivele inkosi ndinthandaza ndilile ndibona abantwana man ithi ke lenhliziyo yabantwana idinga isandla sikaSiphumeze nqoma ngabantwana bathena aba okay fine nami tata mosa abantwana ndabathanda andithi bene orphanage home but into kaSiphumeze ayicace yabantwana umbona xa uhleli naye afike enqanda afike enishout ubana sanumbamba umntana sanumthina hayi sisi hayi kha uthule ubona lo muntu uconcern nangabantwana and ke yena akafuna ukumzala uthi hayi khane mina nanzo hoya baba abantu so ngoba le nto inkosi yabantu noba ndiva inkosi because mina ndiyamazi man okay ithi inkosi ifikile ixesha lobuSimeze ngoku afike kwi-destiny yakhe I pray ndibona abantwana ndithandaze ithi inkosi mfonele ezapha kuwe usebusuku ntana ngo-12 ifonele umama imfonele yakhe phone 212 yeah
ndifonele umama andifonele yena ifonele Rosetta voicemail uyivalile ndiqoma ndiyatsha ndisalila ke ndithi mama athi ndiphumeze athi nanku eca kwami ndithi nikeza ifone ndithi Sumeza athi siqoba kafuni wawuthetha ndithi izapha kum hayi ngizobona yo abe nemqondo bakezi lo yathi Nkosi don't worry uyeza okay hayi ke tata ndatsho kusisi bayi ndizoze nawe ngiqoma andikho ndawo nontombi mina uba ubundazi anyway so ke ukuyaba ibirthday yam on the 10th yamfonela wanfonela usise mini so ndandihleli indodwa it was on a Sunday ndandihleli indodwa the whole day mama wayesecaweni yes my mother came back akatsho ba happy birthday kum ebusuku namkhumbuza ba ibirthday yam but umoya wami wathi akayikhathalelanga lo muntu lento and inhliziyo yami yababhlungu tata ba ndingathini bakungathi ba happy birthday ndishiywe nangabahlobo bami noma mama kathi ba happy birthday kusisi edo khona kusisi yedwa chilo ba happy birthday kum no one ochiloyo ndazi uba ndiyasuffocate mandihambe apha ndiye kusisi so ndazixela banza vuka ekuseni ndiyothenga airtime ndimxelele uba ndiyeza xa ndiyothenga i-airtime ndafika sene-missed call yakhe caba ebefowunela into ebeyifowunela yena bendifuna umpicake ndaqomba good riddance good riddance benza kufowunela nam uthi zizi ndizukothenga i-airtime mfuna uza kuwe mna ndiyo Sumeza ehlupha kanje yathi Nkosi uzoba right uzoba right so nge-11 ke ngoku ibiyibirthday yam nge-10 ka-August nge-11 tata ndabhakisha nje into ezingabhadlanga most of my I left them behind because xa ngathi kukho into endixhuxhumbisayo uba hamba you can't spend another night here ngona ndisondlula ibirthday yam ndandiyazi uba I'm making this bed for the last time I'm leaving ndizabuye ndiyibone enye into kwaba kanti kukuya kwam kusisi remember I said in my dream I looked at my friend up until I met my sister at the park and my sister said uThixo into ethe uzawuyenza here we are today and then ofika mna ndine altar zam ndisimeze uyathandazwa ke lapho uyathanda ukuthandaza sometimes ke mna ndiziba namandla ndimamele yena ke hle ethandaza sometimes ndike ndiqoma andizuthandaza today ithi ke Inkosi ndinhlanganisele that wena omnye phelelwa ngamandla omnye ulifta omnye i-friendship bazalwane ayo friendship yanto yangaphandle you can be a friend nomzali wakho not for uba engumzali wakhe ekuzalile but for the kingdom of God ningahlangani ngoba nizalwa banihlangane ngezweni nilibale ukubana uSumeze uyisister yami yebo nihlangane like uSumeze xa senimfumana ithi Sumeze bukaduphi etala nimthengele ichocolate I just nimthengele ichocolate abulele andihaka ndiwise and then ithi Nkosi yabona entata njengoba sithandaza nje yonke into yenzeke into esithetha ngoba siyayidinga sithandaza ngasiye kwi-altar yethu sihlangana endlini yami ke unento ke uneroom yakhe ke but i-problem ndinenkinga enkulu because Sumeza akafuni ukuhlala eroomini yakhe so ke zotshona kule yami athethe esindabonto ndithi kawuhambe Sumeze ndifuna ukula hayi sisi aqhophe phansi yasisikho like ndabona ayimani lento yokuhlanganiswa nguThixo ayo yokubana umuntu uyamthanda uThixo uyakwazi ubahlanganisa abantu yebo for his purpose because everything esizithandazeleyo I won't mention it up senzekile wow and then ndimxele baSumeze Inkosi ithi funeka ungqine ngoku wathi you and so yabe Inkosi itshilo yathi ngolixesha loba uSumeze aphumelele ibani elba wathi yami ndithethe abantu bami ndanditshaya ihunga hayi ndathu mna ke ndiyathula ke mna Inkosi binkosi ndiyalele mna ayihunga mani teki intoni ihunga andiyazi awuzakuyitshaya wena kodwa lebe kuyinithiki itik crystal meth yes crystal meth le yeah so ndithi Inkosi Sumeze funeka ukukhulume because khona abantu nabakudinga njengoba esisikolo funeka siqalile yazi ke butana njengoba namxela into esisikolo kwaba khona isiphithiphithi somuntu othi ngiqala isikolo baba yathi Inkosi niyalibazisa kaloku nini
kukhona abantu apha ngaphandle inkosi ethe kubo mabaqale iphotography baselwe ukuthi ayicaci ifone yami kanti ifoto ngalimfilibi izawuthi ifike ecacayo yeah uba uthe mochayela phambi kwendlu ezindlu ikhana bangamahlamvu xa ungekawufumana umchayeli chayela because usathana uzoyireplace la ndawo yakho the reason noba into zenu zibe stagnant is because niya thini enye into esisono uthi xa ithithe kumathe esisono tata kum ngaphandle kwezono ze-sex yi-doubt le nto othandabuza uthi andikho sure wathi yathi inkosi this is a sin endiyicapukelayo leyo nkuni nomntu ndikuxelela into ubana hamba ubheke endawo ethini ubusithi bazawuthina abantu uthi sowugqibile ukuni-undermine undithatha njengokuba ndingothixo usithi ndizawube ndiyithanda once athi hamba othatha into ethile hamba noba uhambe ngeenyawo hamba ngeenyawo uzobona mna ke tata ndayeka nale nto oboleka imali abantu because abantu bavele bandixela ubana mna ndiyobhanki yakho mna yeah so ndihamba ngezinyawo zam ndiyofika ndithi inkosi uzohamba nami I remember that time ndahamba sekumnyama ndadibana nootsotsi ootsotsi ndabakhoma ndathi ndicela nindiphathele ibhegi qha because anamali batsho bathwala iibhegi zabo abantu bafika bamkele uyesapho nansiya khona awuthunywa nguyesu because funeka futhi ke uwahlule ukuthetha kankulu kunokuthetha kwengqondo yakho yazi le nto kuthiwa ngamahlwahlwa izinto ezi-instincts kuhlukile le nto uvubana uziva ungayenza le nto but ayinayo umoya oyingcwele phakathi qiniseka uba inkosi itshilo na uyabona ukuthi xo ngeke akudanise uhlupheka nje because uva abantu wathi wethu awunoyiqala kulo nyaka awukabikho ready nezinto azikabikho imaterials awuqanga ngematerial kanti usathana uzothana nalo muntu ebeza kunikeza imaterial usala ungazazi uba mawuthini bazana makhe simkholweni uthixo enguye mkholwe uthixo enguye mkholwe uthixo enguthixo because uba umkholwa uthixo uzawuthi ukhonza mahala uthixo ngowestandard yazi dada le nto ufumanisa ubana abantu bayiva le nto endiyithethayo bayatsho futhi ubana ungumprofeti but ba-undermine ukuthi akafundanga mna ndine-PhD yamazulu bethuni amen niyanibona mna ndine-PhD yamazulu professor futhi so ubona uba umntu uyafuna ukuncedwa but uya-undermine nizawusala nizawukrwitshwa zinarhumane because uthixo ezinto zesikolo ewe zikhona ndazi uthixo zangathethe ngayo kum indaba yesikolo senditsho ubana zange athi mandifundise ngayo abantu but uthixo akwazi umphilisa umntu without esi sikolo nisinantsikileyo nisibekele phezulu andithi yekani isikolo ndithi kuni uthixo can use you uliqaba so undermine futhi uphelele unique you are great bakhona abantu abanezinto abazawuguqa apha kuwe bezimillionaires benezinto bazoguqa apha kuwe because of into uthixo akunike yona akakunikanga uba ufundile ukunikeze kuba unguwe uthi ngekakubumbi ndakwenza umprofeti ndakwazi so into zakho uzuzifumana kwimfundo phumane kule nto uba abantu niba-undermine nizawuphoswa zizinto zenu inkosi nisikelele inoba nizawuthi ndiyangxola kule episode anifa kodwa ndanithanda so ke tata ndafika ke apha i-prayer life yam but ngoku sendizawuza apha I could feel I was praying noba andifuni ndisuke ndikhale nje ndithandaza andazi noba inkosi yayisendilibazise kakhulu na okanye ntoni tata nandimshawuta ndithi inkosi obe ngandimameli mna ndicela ngalala usiphumeze ndicela usiphumeze angalala enze le nto usiphumeze makafunde ukuyenza intando kathixo engafuni ukuyenza nje makangalala ndafika ke tata apha ndaphinde ndayivuselela i-altar yam ndithetha nawe nje iyavutha amen ndizawuthi ke ebantwini ndiyanicela mayiqhume i-altar mangabikho xesha apho i-altar because uba ngaba usathana uyamndlandlathekisa ikroba alifumeneyo uzawugeca ngobhushi
Yeah. Uzawuqhawula So intloko. funeka i-altar yakho usisodla ngondihleka ndithi phakula ndlu yakhe xa engekho ndilala apha endlini yakhe Uthi uyeva. ndidla ngophakama ndithi imehlo liyi-1 ndionqena uthandaza rekaboshelele but xa sekuhambe imizuzu ndivuke ndiwava amandla into yoba le nto le ibifuna uba ndingathini ndingathandaza. Another thing kule nto uSimeza ayitshoyo ukuthi kwi-altar noba uziva udiniwe vuka because uyayazi dade bana uyabeka ixesha kawulelanga uthi ndizawuthandaza ngo-3 uthi phaa nge-1:45 athi usathana kakusele uhambe uyosela uthi xa uqala usela athi chama nzebe ungaphazamiseki and ixesha lakho lokuthandaza ngubani ngu-3 xa ubuyochama ucinga uba ubona uba mana uvalisa ngaphi into ovalisa yahamba ixesha and then koko uthi okay mandikhangela into ombatha uhambe uyokhangela into ombatha umbathe uhleli tata awufanga awulelanga and then uthi usakhangela into ombatha uthi hayi mandifune nento othwala ukhangela into othwala yahamba ixesha uphinde uthi make nto ojoba ndivasisile emnyango uphinde abe 2-3 ayisekho into ozoyenza because ixesha lakho le-altar ngu-3 le nto funeka uba uqale uvuke unomchamo thandaza unomchamo usuzichamele tata uba uvuke imehlo lakho liyavuleka phambili soliphose elaa xesha elaa xesha lika-3 because nivumelene ngalo namazulu iingelosi sezilapha ngoku libele yena ukuthi hayi make ndikanti oqhekeza inyama yam uzawubuya uyamosha umosha isikhathi ihambile ke ngoku inkosi imisishile ipoint kunangoko funeka uba ngaba uzawuvuka ngo-3 that means ngo-2:40 20 minutes wenza i-build up uyathandaza uzawuthi ufika ku-3 uzawube sewuredi uyazihambela start early 10 minutes before 20 minutes before yona i-altar mayingabi empty ayisoloko iqhuma yanzelekile because you are not only praying for yourself. Yes. Umzekelo ngoku I'm not praying about me ngoku. I'm done with me. Yes. I'm praying for other people, for other young people that are involved in the same problem that I was in. Yebo. Funeke bebuyile nabo abazozibuyela. Funeka kubekho umuntu othetha okhala kuThixo ngabo. Awuthandazi kuba umntanakho uthandaze wonke umntana lapha emhlabeni ngumntanakho. Yes. Xa ubona igeza lo mntana apha etshatyalezwa zisiyobisi makubekho into ekhalayo apha kuwo. Usumbiza umuntu ngebhara. Prayer item leya funeka ume ngenyawo awuthandazeli grocery awuthandazeli handazela abantu abatsha yeah. And ke ngobazalwane lento inkosi iyayithetha ke kulonyaka ozayo ukuthi esisikolo ananoba yi-praying ntoni i-altar kodwa yokuthandazelwa kwabantwana funeka ikhona but thina siyazi uba sizawuthini kodwa yona asilali nje siyathandaza sikhwaza abanye sinikezwa amagama amila yeke ungamazi noma uamila ngowaphi but yona iyafana asiyazi izokwenzeka kanjani kodwa sithemba inkosi uba thina njengoba silapha nje silapha sihlelela kwi-altar siyayazi inkosi yethu iyayazi into uba izoyenza kanjani kodwa khona isikolo kufanele sivuleke lenda abantwana andanoba sisikolo ba indawo yokuthandazela na okay kodwa uSimeze yena uzawubafunza indlela abafundisa ngayo Bayawuphiliswa. yeah Bawuphiliswa. bazophilisa athethe nabo yes but asiyazi ba izokwenzeka kanjani because thina sinandawo sihleli nje sicha sithe yes lord lonto yenzeka uyabona ke tata uyabona ubuyela kulandela ela orphanage home onontalonhle bandibhusha bandisha ndingenamadolo inkosi bendibuza ubana ude ugcina abantwana abayi-26 ungafundanga uzenza uThixo babe amapolisa eyisupporta amapolisa ndisawathanda nangoku andikhatha noba kuthiwani yazi tata andanisondliwa ngamapolisa mna semthontsasana necluster yaseLsikisiki ayimani yaseFlagstaff uba uyonimangalele lisikisiki eFlagstaff uthi ndibe abantwana bazose banikeza ikhaphetshu ndihambe ndigoduke ndiphethe imithwalo sendipha abantwana bam ukutya xa ndiphinda ndibuye besithi uyabasiza abantu belali bandigxothela ukubana abantwana babo bayekile iziyobisi bagcwala lapha kwam benza iBible study benza intoni ayikapheli ke bazalwane lodwa but because beningekabi nandawo in fact andikabi nandawo
kodwa mna naye enye into nayo andikwazi na ushumayela ndingumuntu okuthetha izinto endizithethayo ndithandazela abantwana ndifaka abantwana kumoya oyingcwele uba uyakuchazela lo ndandiyane ndithi 2 days we will invite umoya oyingcwele bangakwazi nokusukuma umoya oyingcwele efikile. Yes. I think ngabona abantu engicimba uThixo unikeze bona abantu abane young minds. So asiyazi ke but ke sithemba uThixo that abantwana abane autism bazawuphila and sicela uthandaza before siyeke. Yep. Sicela uthandaza apha estudio ngoku. Apha sithandazela abantwana. Umthandaza una distance data. Yep. Awuna distance so sicela usiphithuba siyazi ba abathandaza abantu. But siyacela nje iyafika enhlizweni yafika kwakho. That can let make standards. Yes. Ngabantwana abakhona abazali abangazi bakwabathini because esi spirit noba yeyathina kodwa kusalayo inento nokuthi bazali zihlonipheni xa nikhulelwe ezinto zenu ze baby shower niyazondlala lichabeni omnye umuntu akazali akakwazi uzala lento yawenza umone ebantwini aqonda umuntu yena sephindo kwesibini uzala mna nikazali nento encinci man ke ndimoshe lo mntana akhe kasokole ngokamzele kha kufihla usana lwakho uzosalubona xa selungaphandle fihla umntana because umenza usathana uyakwazi ukumsebenzisa umntana because usenomphefumulwana omncinci. So khanifihle nabantu kanike lento okuveza isisu nibe nisenza nibe niphuzane enansikeni umtshato into ebalekile nevelu kanike nibe nisenza izinto ezamenza uthi xa bendimnikelani lento. I know that is ixesha liyanivumela bana nenze content kodwa ungenzi content ngokukhulelwa kwakho because lo mntana umenza bana abe available kumimoya kwi-evil spirits. Sukuba kwistyle kwindawo edibanisa nomntana. Yebo. Ndiyacela. Amen. Nkosi nisikelele. Amen. Ayikulungile sizovala ngomkhuleko. Uthi konje sisiphumeza waphuma kanjani kule nkinga yama drugs bese sizongena emkhulekweni. Kaloku tata ngo 2023 kulapho ndaphansi ndafa khona. Baqaphela bandaye ndaya kula party. Yayinalanto. Yes. I came up and ndafa. Now I had to make a decision that I am not going back. So uyakwazi uye ki-drugs ungayanga ku-rehab. Uyakwazi dingela. You take a decision. Yep. Man sithi kuyo yonke into tata. Yes. Awudingi nanto bana ube usithini. Isigqibo. Mna ndandizibalela insuku ba 1 iphelile iveki, yaphela 10 days, yaphela inyanga ezithu. Alibala. Yo, and kunzima ngiyangizwa abantu be crystal meth. Yeah, bakhona engibaziyo it's not easy ukuyeka phumeki. It's dangerous. So mangabe wakwazi ukuphuma lapha impela sisayibonga Nkosi. Cha kuhle. Kulungile singakhuleka. Mhlambe futhi before sikhuleke. Aninankinga ukuthi abantu banithinte. Mhlambe wena sisiphumeza. I don't know mhlambe for whatever reasons. Okay, ayakhona. Yeah, okay, ama contact at least akasesinomtha kodwa basawafuna namhlanje nawe uzowasha wakho. Isengalawo tata qaqalwe kulahlekela phone. So ilena ayikwazi ukugcwa ivele after utata umuzi okhanyayo sabalise za video abantu bavele beza bebe baninzi. So uthi umuntu abhale Nkosi yami uthi usiya kuyo ufika idelethekile ndazi noba iyasindwa ifoni yami. Kangiba bendisanoyithengela into nikanene memory card. Okay. Kodwa ngemizuzu nje because omnye usenda asend i-pictures zalo umuntu efuna simnanzikile igcwale uyinanzi and anikwazi ukuyenza ke mna. Kodwa zikhona i-messages zabantu zininzi noma zifikile abako 1000 ngoku. But uthi umani uphendule tata ufike ku50 uvuba udrained udinga uphumla. Kodwa ke benkense inkonzeni ye15 days ngoku ndangayibamba ifoni. But ke ngonza uphina ndizame bazalwane ndizame wena ophendulwe suba saphinda ubuye kaloku ukuba sigqithele kwabanye because ngoku nakandiphindeli baninzi and akekho umuntu onokwazi ukuphatha icountry eyedwa. Ya drain umqondo yonke ungakwazi nokuthandaza lando but ke abantu manage simela sisiphendula abantu ngiphendule ndiphinde ndiphumle thandaza otherwise
ndiyavuya ingazoba ndimntu ongazohlupheka. At least ngoba usoyishile reason bahlala bebuya kimi bethi akasiphendule ngithi hayi lindani nibekezele uzophendula kodwa thina ama number wakho yep ndiyaqala ngosiphumeza siyaya kuyena at 060 yes 479 09. Amen. Sisiphumeza ufuna ukukuthinta awakho sesikhalipha angithi WhatsApp kuphela. Yes. Yebo. Ningafoni bazalwane because abanye bathi umuntu bengimfonela ngimtholi cha WhatsApp. Like anga singakhuluma ku WhatsApp and then bendimgothi ungafona. Oh. Yes. Okay. Because la phone yalahlekayo yayiyena phone yayi right. Lena ndiyazi noba i10 idelete kwanto. Okanye umuntu asend imessage yakhe ufike ufumanisa ubana imessages eziyi5 bebe sendile abantu but azikho imessage andiyazi bayenza ntoni. Okay. Ayike sisiphumeza nawe sungawasha wakho 063 344 6558. Amen. Nakuwe ba WhatsApp kuphela. Yebo tata. Okay. Mezeka WhatsApp lena. Mina Oh hayi mabam WhatsApp. Yeah, mabam WhatsApp okanye baphinde bamfonele. Mabam WhatsApp bamfonele yena. Okay. Yeah. Ayike akunankinga. Yebo. Cha singakhuleka sivale ngakuhle impela sivale ngomkhuleko. Ngoba amandla ayathola ngokuhlala kuyo Jesu ngoba amandla ayathola ngokuhlala kuyo Jesu diziphakamise izandla ndiwamkele kuwamandla diziphakamise izandla ndiwamkele kuwamandla. Baba wethu ongcwele, baba wethu othandekayo, siza kuwe Nkosi yathandazana namhlanje. Siza kuwe namandla ongafana baba wethu namandla namhlanje Nkosi phambi kwabantwana bakho Thixo wethu ongcwele abanye xa kwezingxaki zabo abanye abanazo Nkosi answers but today Heavenly Father siza kuwe ngenxa yakho Thixo wethu namandla ongeke that Thixo wethu umthandazo yona nto Nkosi owasifundisa yona ukubika inkinga yethu kuwe Heavenly Father we pray Nkosi yamakhosi abantwana abadli drugs nangabazali abahlutshwa ngabantwana moyo ongcwele because abanye abazali sebashiya imizi yabo Thixo wethu ongcwele ngenxa yabantwana abanye Nkosi bafile bangcwatyiwe ngenxa ye drugs Heavenly Father we know that uSathana lento uyayisebenzisa to destroy amakhaya destroy impilo zabantu today Nkosi we come Thixo wethu ongcwele stop everything esuka nayiphini plan eseza kwenziwa Heavenly Father phansi kwamanzi concerning i-drugs Thixo wethu ongcwele siyayistopha mayingasebenzi ngegama likaJesu waseNazaretha Heavenly Father we pray ngabantwana Thixo wethu ongcwele abasemaphandleni ababizwa ngamagama ekuthiwa ngamaphara that Nkosi uvula amehlo wabo Nkosi nokuthi uvuse inhliziyo ebantwini zokuthi kukhathalela abantwana abangaphandle because Sathana ukhuphe Thixo wethu ongcwele
capacity, lokudestroya Heavenly Father abantwana Heavenly Father ngegama likaJesu waseNazaretha Heavenly Father we pray in the mighty name of Jesus Christ Aroka sendele kosi atala capacity le kosi andala capacity le kosi andala capacity aroka setele capacity le kosi endele capacity le kosi andala capa aroko sendele capacity le capacity le kosi endele capacity le copa riko sendele capacity le capacity le kosi endele capacity le capa riko sendele capacity le kosi andala capacity le kosi tele capacity aroka setele kosi andala capacity le kosi endele capa rekopa setele kosi andala capacity le kosi andala capa rekosi endele caposi endele capacity le kosi endele bese andala capacity le kosi rekosi endele caposi endele capacity le kosi endele capacity rekosi andala capacity le kosi endele bese andala capacity le kosi arababa kasendele kosi atala capacity le kosi tele capacity tele capa rekosi ndali kosi tele capacity le kosi endele capacity le kosi atala rekosi ndali kosi endele caposi ndali casita le kosi endele caposi endele capa aroko sendele capacity le kosi endele capacity tele capa rekosi andala capacity le kosi tele capacity le ko arosi ndali kosi tele capacity le kosi endele capa rekosi tele caposi ndali kosi tele capacity le kosha rekasita le kosi atala capacity le kosi endele capa rekosi endele bosi andala capacity le kosi tele ka rekosi andala capacity le kosi tele kepese arosi ndali kosi endele bebe si ala capa rekosi endele capacity le kosi endele caposi endele ka rekosi endele bosi andala basi ndali kosi rikoba sindali koba sindali kahana rosinari kasinali koba sere riko sindali kaba shere besana riko shere bebe sere besana na ba riko ba sendele boshana na kaba sendele bosha riko sendele boshana ba sona na ba shana riko sindali ko shere bebe sendele bo kosi abantu bako kusema kosi sibabizela kuwe kusema kosi bakwite kusema kosi abantu bako batate kusema kosi we place them Lord in the palm of your hand Lord oh God let them abide Lord oh God under your wings Almighty God Lord oh God abantwana bako kusema kosi sibabizela kuwe kusema kosi ngena kusema kosi umsino kosezulu ubalande kosema kosi ribosene bosana basetele kaba rikoshenele kaba senele ka rikoshenele kaba senele ka rikoshenele kaba senele ka in Jesus' name. Yes, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Oh, yes, Lord. Amen. Thank you, Lord. Amen. Amen. Yes, Lord. Umusa wenkosi yethu Jesu Kristu asiphinde sihlangane futhi kwivideo elandelayo. Amen. Amen.